Oi joo. Mis on ära? Oi joo. Pauli magama paneksin täiskohaga töö. Kuule, ära räägi tööst. Mul on homme majandusaasta kinnitamine vaja ettekanne teha. Mul üldse meeldi esineda. Toho. Eelmisel nädalal Tiidu juubelil. Mingi hetk keegi teine vist väga rääkida ei saanudki enam. Või no rääkis, aga üks rääkis lihtsalt valjemini. Ära! Mamma hommikul teen ise hommikusöögi ja talitan loomadega. Armas oled. Ja tööd. Ja tööd. Stopp! Ja kes sinu koolikoti peab võtma, Mir? Homme lähme nagunii kooli. Mis sellest edasi tagasi tarida? Sa siis õppida ei kavatsegi või? Hopp. Tule ruttu. Issi saatis sõnum, et toit juba ootab. Jaa. Mis nali see on? Äkki paps ootab meid kuskil restoranis? Väga naljakas. Kapis ei ole mitte midagi. Mis asja? Ma alles eile ostsin igasugu kraami. Ei ole. Jõudu, pere! See, mida sa ei oska oodata, tabab sind alati ootamatult. Torm. Ja nagu kiuste ei ole sa varunud mitte midagi. Kas sa... Te ei ole uudiseid kuulanud, ega? Kange maru on siia poole teel. Sajandi vingeim. Aga õues ei ole ju mitte midagi. On küll, on, Mirjam, on. Kange maru on teel. Kange maru. Ja ma kardan, et elekter läheb ka kohe ära. Päris hirmus, mis? Aga õnneks ma olen varunud küünlaid ja tormilambi. On kõht tühi. Jah, meil kõigil on, Mirjam. Meil kõigil on kõht tühi. Ma lugesin, et ainult 15% eestlastest on kriisi olukorraks varunud piisavalt toitu. Ja meie oleme nende 15% sees. oktoobril aastal 2019 tabas Lõuna-Eestit suur torm, mis tekitas purustusi ja ulatuslikke elektrikatkestusi. Tormis kannatanud inimesed ei osanud elektrikatkestusega arvestada ja mõned neist arvavad siiamaani, et selline torm ei saa kesta rohkem kui 2 tundi. Koguni 42% eestlastest, kes kuulevad hoiatusi erakordsete ilmastikuolude kohta, ei muuda oma plaane ega tegevust. Aga meie ei kuulu enam nende sekka. Nii. Täiskasvanud inimene vajab 1900 kilokalorit päevas. Kuni 2-aastane inimene umbes 1000 kilokalorit päevas. Aga Paul, sina ei ole enam 2 ju. Ega? Nii, ma arvutasin kokku päevase toidunormi, arvestades kehakaalu ja vanust. Paul 25 kilo, Mirjam 36 kilo, Emme 64 kilo. Ma olen 59. Ja. Nii, tänaseks on meil näkileivad ja räim tomatis. Ma ei taha kala. Pole hullu. On kas protid? Veel hullem. Ma arvasin kohe, et tuleb ving. Isegi kriisi olukorras pirstutatakse. Pole viga. On ka sealiha. Ma ei taha üldse konservi. Ma olin selleks valmis. Palun väga. Siin on kõike. Makaronid, riis kanaga, tatar kalkuni lihaga. Nagu restoranis. Emme ei tee ka nii mitmekesist toitu. Lased matkagrilli peal soojaks, külma toitu ei pea sööma, tuleb mõnus nädal. Ajame juttu, mängime mänge, meenutame meenutusi. Perepuhkus. Mis tore nädal. Ma olen homme töö ja lapsed lähevad kooli. Ma võtsin puhkuse. Kirjutasin kooli, helistasin sulle töö juurde. Sul on vabu päevi välja võtta.
võtame need välja, tuleb mõnus nädal. Hakkame puhkama. Palun pane elekter sisse ja too söök kappi tagasi. Mina olen igal juhul valmistunud. Nii, Paul ei venita, iga sekund on arvel. Mirjam võtab mütsi varnast ja läheb siit. Väga hea, läheb, ootab trepikojas. Tubli Mirjam, ootab seal. Paul, läheb, jõuad. Keskendu. Jõuad. Paul. Mis juhtus? Evakuatsioon. Mis asi, põleb või? Ma ei saa aru. Ei, praegu ei põle, aga ega kunagi ei tea kindel olla. 12 sekundit parem kui eelmine aeg. Areng. Aga alati saab paremini. Paul, seisa ühe ära veel. Mirjam, mine too toast. Pauli teine toast. Kuule, niimoodi ei tohi ehmatada. Nõus, natuke halb ajastus. Aga meil on juba 6. ring. Ma arvan, et me teeme ühe veel. Tahad ka kampa lüüa? Ma võtan poekotid. Mulle tegelikult juba ammu tüdinenud, aga isa lubas taskuraha anda. Olgu. Väga tublid olite, lapsed. Ma arvan, et me täna rohkem ei tee. Te võite minna oma tuppa mängima. Palun vabandust, et natuke ehmatas. Ma ei saa aru, miks sa vaja lastele paanikat külvata. Mis moodi? Ei ole ju tarvis tekitada tunnet, et iga hetk midagi halb. Vastupidi, ma ennetan paanikat. Igasuguseid asju võib juhtuda, kui peab kodust ootamatult lahkuma. Just äkki hakatakse täna Tallinna pommitama või maavärin või seda polegi Eestis olnud, aga mine tea. Aga ära ironiseeri tegelikult. 2 aastat tagasi su emal oli see üleujutus. Tuli meile, endal polnud dokumentigi kaasas. Jaa, muide. Ma panin meile tähtsate asjade koti kokku. Hopp selga, pole mingit otsimist ega... Parem asjadest rääkida enne kui pärast. Just. Rääkida, mitte rivitrilli teha. Liikumine on kasulik. Trepist alla ja trepist üles alla. Paul, hea tööd. Ja lepime kokku, et mingi tihihi, ahahaa siin ei ole. Ma ei jaksa siin toavahet käia kogu aeg, eks? Ma WC-s. Sa käisid juba 2 korda WC-s. Ära vigurda. Muidu me peame arsti juurde minema ja uurima, mis sul viga on. Ja tööd. No näed, läks küll juba. Ilus ei tule nägusid, Mirjam. Võtta õppust, Paulito. Mirjam magab juba enne magama panekut. Hea tööd. Armas oled. Hea tööd. Hea tööd. See on... Mingi imelik lõhn on. Ma ei tunne midagi. Oota. Kurat, gaasiboiler lekib vist. Mingit sisinat on kuulda. Jumala lapsed üles. Ja lüliteid ei näpi. Lapsed, kiiresti üles! Kiiresti, lapsed! Kiiresti! Nii, jalanud jalga, joped selga, mütsid pähe. Pane jalanud jälle. Nii, ja lüliteid ei puutu. Miks? Gaas võib plahvatada. Näe, viska see ümber. Selga, Paul, ta viskab lihtsalt. Pane varrukas. Lihtsalt joped selga, mütsid pähe, aitab küll. Kapuut pane vähe. Helista ruttu 112.
Teeb peakorral või? I don't want to trip on an ocean ship. Kes süüa tahab, tulgu nüüd või ärgu söögu enam kunagi. Mis sind kärssab? Mul läks õli natukene pliidi peale, ela üle. Praatisid otse pliidil või? Sa oled pärinud emme iroonia. Sellega ehmatad paljud mehed tulevikus ära. Mida kärssab? Järgmine pirtsakas klient. Mul läks törts õli pliidi peale. Pooleliitrine törts. Kuule, Paul. Ütle ka midagi. Siis on täis komplekt. Viimane pannkoogi hommik, ma ütlen. Mirjam, Moos. Jah. Taldrikud. Ma võin ka siin bravuuritseda, et mina saan vähemalt naiste töödega hakkama. Aga kuidas teil meeste töödega on? Vau, nii et söögi tegemine on siis naiste töö, jah? Jaa. Mis sajandisse me jõudsime nüüd? Enne Kristust? Jah. Mina oskan ka puid lõhkuda ja... Issand, pane kinni. Või mis asi see on, see akutrelliga kruvi seina lasta? Jah? Jah? Ma arvan, et te võiksite püsti hädas. Paljude asjadega, kui mind ei oleks. No nii, ootame huviga. Solus vist. Kui issi läks? Jah. Ja küll. Musu. Ei näpi, Mirjam, pese käed. Vett ei tule. Mina ei saa aru. Ma ei julge seda kilpi näppidagi. Peab vist naabritele kuputama või? Äkki mugavad või? Kus see vesi üldse tööle käib? Mina ei tea, kui sa hakkasid vetsu tagant vist oli. Elekter tuli tagasi. Vau, meil on geenius sirgumas. Millega tegeleme? Ärme täna rohkem isa kallal võta. Muidu kes teab, mis järgmiseks ära läheb. Viib veel voodid minema. Paul, mine sööma. Ma lihtsalt tahtsin näidata, et kui näiteks lööb kaitsmed välja ja mitte toakilbist, vaid koridori elektrikapist, mis teete? Ma ei tea, mina ei julgenud seda näppida. Praegu ma jätsin kapi lahti, kui läksin. Aga kas sa tead, kus võti üldse on? Kapivõti tead, kus on? Ja lapsed ka. Paul, Mirjam, mõlemad kuulevad. Kui meid emmega kodus ei ole ja kuskilt kärssab või mingi seadme juures tuleb sädelust, siis kohe elekter välja. Ja kui kumb teist näiteks jääb voolu alla... Lõpeta ära. Hästi, no ei jää. No aga jumal annaks, et ei jääks. Aga kui jääb, siis seda, kes on voolu all, seda sikutama ei lähe, vaid jälle kohe elekter välja. Jah? Ja veega sama lugu. Kui näiteks mõni kraan või toru läheb katki, kust vesi kinni käib? Eks? Ma ei tea. No, ma ei tea just. Aga jõhk ruputus võib tekkida, kui kiiresti vaja vesi kinni saada. Näiteks Mirjam, sa tuled koolist koju, näed, et uputab, meid emmega kodus pole. Selleks ajaks, kui meie koju jõuame, kurat, siin on juba spa. Kas see käib sealt vetsu tagant või? Midagi. Selle sa peaksid küll lastele ära näitama. Tegelikult siis võiks keldrist juba üldkraani ka ära näidata. Mäletad, su õe ülemine naaber vahetas radikaid suvel. Sügisel pandi kütte sisse, surve tuli taha, purskkaev. Korteriühistu esimeest ei saadud kätte, kaput. Mis on? Ma hakkasin lihtsalt mõtlema, et kui sa meile need asjad ära näitad, siis pole nagu ikkagi sina enam otseselt vajalik. Jah. Ei, no siis ma ei näita.
Mis sa nüüd kavatsedki mossitama jääda või? Mina rääkisin enne tõsiselt, aga teil oli ihihi ja ahahaa. Mul on 2 küsimust. Esiteks, kas ma võin minna Lisetele külla? Võid. Ja teine küsimus? Millal elekter tagasi tuleb? Mul on vaja telefoni laadida. Me tegeleme sellega, aga... Võtta akupank. Okay. Üks küsimus on veel. Kuidas ma vetsus vett lasen? Me tegeleme selle probleemiga ka, aga võta isikust veekanister vala peale. Okay. Vesi ja akupank on hädaolukordadeks. Meil ongi hädaolukord. Üks täiskasvanud mees jonnib. Kaandati või? Mul on reaalselt külmakahjustus. Tööl oli radikatega mingi jama, mingi ummistus või midagi. Mul hakkas nii külm, ma tulin koju ära. Tule siia. Jõhker ikka, kui ruttu külm sisse poeb. Ma ei kujuta ettegi, kui meil peaks näiteks keset talveküttega mingi jama olema. Seinad lasevad niigi nii läbi, pole mõtet pesu õue viiagi. Tuuldab taas. Ma lähen teen sulle teed. Mirjam! Katsu, kas teil toas ka radikas külm? Jääs. Kuule, radikad on külmad. Kas tõesti? Mis sa teed? See on selline küünlaahi. Siin on savipott. Selle all on väiksem savipott ja selle all on veel väiksem savipott. Need on poldiga kinnitatud oma vahel. Polt jookseb siia alla välja. Küünlaga. Kütad selle poldi kuumaks. See läheb üle savipottidesse ja päris korralikult peaks andma. Palun ära hakka. Kutsume kokku perekoosoleku. Ma saan aru, et meil on siin veidi jahe õhkkond. Igas mõttes. Aga emme pani mind täna mõtlema. Muidugi, mina olen süüdi lapsed. Ei ole sina süüdi. Ei ole sina. Keegi ei ole süüdi. Ühesõnaga, mida ma tahan öelda on see, et ma sain aru, et me oleme liiga sõltuvad teenustest. Me teame seda, et 99% ajast asjad toimivad. Aga vahel ei toimi ka. Näiteks, keegi meist poleks uskunud, et maailm keeratakse lukku, aga keerati. Sellest palju tõenäolisem on see, et küte kaob ära. Ja nüüd ma küsin. Kas me tahame olla nõrgad? Kas me tahame olla haavatavad? Kas me tahame olla sõltuvad? Või tahame me olla peremehed omal maal? See tähendab oma kodus. Ja otsustada oma asjade üle ise. Mirjam, mis sina arvad? Külm on. Väga hea. See on motivaator, et saada sooja. Kas me lihtsalt ahju ei võiks tööle panna? No jah, see on nüüd natuke irooniline, et ahi on, aga kütta ei saa. Seal mingid kivid on sisse kukkunud. Ma üks vahe mõtlesin, et parandaks ära, aga siis emme arvas... Kes see tänapäeval enam ahju kütab? Just. Nii, et paneme pead tööle. Ja ühtlasi lisame pinget. Nii, nagu me teame, juhtuvad halvad asjad tavaliselt korraga. No näiteks tulevad külalised ja tulevad koos kaaslastega. Nii, ütleme nüüd näiteks, et ka kanalisatsioon on umbes ja vett ei ole. Vetsus käimiseks tuleb leida alternatiivseid lahendusi. Mis alternatiivseid lahendusi? Nagu naksti. Prügikott. Selle paned potti sisse. Noh, nagu prügikastile tõmbad peale. Peerad, no nagu koeraga põhimõtteliselt. Ütleme ausalt, mul hakkab... Hästi, hea küll. Jätame siis selleks lahenduseks, kui seda tõepoolest seda lahendust vaja on. Eks, ühesõnaga, pere, tegeleme küttega. Kisub juba päris mõnusaks.
suvetunne. Ei. Ja pealegi praegu võib olla, aga lahtist tuld me ööseks ei jäta. Täpselt minu mõte. Keegi peab jääma lõket valvama, nagu matkal. Jah, jätame sinu esimesse vahetusse. Kutsun juba tuletõrje välja. Jälle väike Annus emme irooniat. Tegelikult variante on päris palju. Igasugu seadmeid on saadaval. Meil ei ole veel ruumi mingisuguste seadmete jaoks. Täpselt minu mõte. Teeme siia laua alla pesa. Ei, teeme laste tuppa onni. Linnad tekid ümber, madratsid maha, hea mõnus soe magada. Yes! Voh! Super mõte, Paulito. Siin on eriti mõnus soe. Ja ma mahun ilusasti siia. Nii, ma ilusasti siia neljakesi ära. Ära vaata sellise näoga, Mirjam. Vanasti sulle väga meeldis MS-i kaisus magada. Tead, me oleme nüüd siin vaikselt seda mängu kaasa mänginud, aga palun mine keera kütte uuesti peale. Täpselt minu mõte. Aga see võtab natukene aega, et tuba soojaks läheks. Ja kell on juba päris palju. Nii et jääb ainult valida kohti, kes keskel, kes ääres. Keskele! Õige suhtumine, Paul, õige suhtumine. Aga mine jookse natukene toas ringi, aja kere kuumaks, siis mine telki, siis õhkad telgi kohe soojaks. Mine. Nii, on ainult üks koht keskel. Kes sa... Tuul tahtis püksid jalast ära viia. Kus see tuul sul püksid jalast saab? No ei saagi, see on issi huumor lihtsalt. Mirru, ma ütlesin sulle, pane telefon käest. Loe või õpi. Aga nädalavahetust on puhkamiseks. Just puhka telefonist. Tere! Tšau! Õues kisub vist päris karmiks. Ma lugesin just, et Haapsalus ühel majal juba katus läks, aga tormi kese pidi alles jõudma. Mirjam, emme ütles midagi. Ja. Mis õhtusöögiks on? See, mis on, seda sööd. Õige ajastus. Mis nüüd õhtusöögiks on? See ei ole naljakas. Ei. Paha lugu, jama lugu. Mis nüüd teha siis? Nüüd teha. Vahtigi seda. Läkski tarvis. See on sihuke isevärki pirn. Nii, oota. Hoia seda. See on sihuke isevärki pirn, et kui elekter on, siis ta laeb ennast. Ja kui elektrit ei ole, siis naksti. 8 tundi peab vastu. Geniaalne leiutis. Ma olen lahe mees, eks ole? Oled. Ma vaatan, et siin neid punaseid täppe tuleb juurde kogu aeg. Mis punaseid täppe? Elektrikatkestusi. Sellise ilmaga on taastamine raskendatud ka. Mul sai telolaku tühjaks. Sinu puhul on see väga hea uudis. Indrek alt tahtis patareisid. Ma annan talle paar küünalt ka. Kuule, kas kalmuküünlaid on imelik anda või? On küll. Ei ole. Ei tule. Mis sa muheled? Ma panin vanni eile vett täis. Vett on nii, et tapab.
kaua see pull veel kestab? Ma ei tea, lebiga on mingi jama ja internetiga ei saa. Tada! Vana hea duubelmakk. Patareidega ja raadioga. Oota nii, oota. On ärev paljudes piirkondades. Kuna elektrita ei tööta näiteks poeuksed, kassaterminalid, tõkkepuud ja uksekaardid, on häiritud teenuste ja kaupade kättesaadavus. Paljud majapidamised peavad arvestama, et elektri taastumine võib võtta päevi. Vältige paanikat ja varuge kannatust. Et elekter ei tulek tagasi. Indrek. Tahtis vett laenata. Ma andsin talle need 2 5-liitrist konkut, mis meil on. Meil läheb varsti endal vaja. No jah, boileris on veel. Ja üks lasi terve loputuskasti hommikul tühjaks. 7 liitrit nupuvajutusega. Mina ei hakka küll vetsupoti vett jooma. See on täiesti tavaline vesi. Täpselt sama vesi, mis kraanist tuleb, Mirjam. No me laseme siis filterkannust läbi, et preilladele sobiks. Aga üks asi veel, lapsed. Ma näitan teile ühte trikki. Kuula. Nii, kui on mingi jama, levi pole ja on vaja helistada, on vaja abi kutsuda, näiteks eksite ära kuskile, siis võtate telefonilt SIM-kaardi välja. Siis hakkab telefon otsima kõige tugevamat signaali, ükskõik millist operaatorit. Ja siis saate 112 ikka helistada. Jah? Mis nüüd jälle on? Midagi. Lihtsalt tore, et sa oled sedasi valmistunud ja ette mõelnud. On või? Kas sa tuled? See oli lähemale. Kuulge, lõpetage, veits imelik hakkab. See on hea lugu, see on hea lugu. Kuulake nüüd, lapsed. Hoolega kuulake. On ju, Mirjam? Paul on hea lugu. Ei ole nii, kuule, mul on terve trummi komplekt. Siis Me